Fata ingingo yo kubirerekera hafi kugira ndabe ko byohinduka, ndabe ko twosubirana. Ariko mbonye bidahindutse, 2016 mbona byaye umwana. Urumva ntituri kumwe, turi séparés. Kandi bya bindi nyene nagumye ndabikurikirana, ndaba mamuvuma, mbona ni ikibazo. N'abana arabantwara, aca bigisha ko napfuye kugira ngo bikunde abagumane. Nagerageza kurondera abana kubera intuntu y'umubyeyi. Naragize ingendo zo kubasanga iyo bari batanguye kwiga maternelle, antera amabuye ku kibuga, abanyeshuri n'abigisha barorera. Abigisha bagenzi be barambwira ati: "Iyakire, abana ntibigera bibagira se wabo, uzobaraba igihe bizoba bishoboka." Nca ngenda gutereta umuyobozi, ndamubwira ati: "Jewe intuntu y'abana iri mu kunyica." Arambwira ati: "Nzogupangira umwanya baba batonze bonyene." Arabinkorera nk'umuvyeyi. Nabi no mu gisagara ca Bujumbura, nabo bari ruguru, akambwira ati: "Uyu munsi abana baratandukanye, umugwi baja kwigamwo n'uwo mama wabo aza gukora." Ngaca nipakiza nkaduga, ngaca ngenda nkagura ibintu byose abana bakunda, nkabashikira mfise ibintu bituma babona ko ndise koko. Kandi batibagira ko bafise uwundi muvyeyi. C'est ça. Ariko babitahuye batevye, kuko mu minsi ya mbere bambonye baraniruka, kuko kubera bari bazi ko bababwiye ko se yapfuye, bagirana uwundi muntu basa canke ariko ararondera kubatesha umutwe. Abandi bana bagenzi babo barababwira ati: "Turamuzi, ni papa wanyu." Barateba baratinyuka, turavugana, ku buryo mbere ku nshuro ya kabiri, ya gatatu, nabaguriye ibirato, ndabagurira amasakoshi n'iki, kugira abana babone uburyo bwo kuzoja ku ishuri bameze neza nk'abandi. Bo icambabaje nuko bamaze kuza iwanje barambwiye ko ibyo nabahaye ubwa mbere nyina wabo yabigabiye abantu. Yo. Birabababaza, ariko barabibamwo. Ni naco catumye bamaze kumenya, tumaze kuja kuburana ibijanye na divorce, je abana nibo bizanye bijya bakubwira ngo abana, ngo umuvyeyi, abana baramenya. Barahisemwo. Barahisemwo. Hanyuma mu bisanzwe icatumye dushingira ishirahamwe nayo mabi twabayemwo. Duca turavuga tuti: ibyo ari byo byose hari n'abandi bari muri aya mabi. 2018 nca ntangura ibijanye n'amatohoza kugira amenye ibibera mu ngo. Sinasaba uruhusha rero. Aho nyene shaka kumenya amatohoza wayakoze gute? Amatohoza uko ko nayakoze, biragoye ko umugabo avuga ati: "Je mbaye uku mu rugo", canke kujya gusakuza mu rugo. N'ubu biragoye. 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 Biracagoye. Dushaka rero gutahura, umaze kubona ivyo wabayemwo, urabona ati nyimba je ari ukunda ati hari abandi usanga birenze aha. Hama kukwiyumvira ico, biragoye ko umugabo yegera undi mugabo akubwira ati: "Burya jewe biragoye mu rugo", biragoye. Abagabo babiri iyo bahuye, hari igihe usanga umwe yarayakubiswa, akakuganyira ati: "Jewe simeze neza." Muga mutazinanye biragoye. Muzinanye. Aho sawa. Zinanye ntakubwira. Tuje n'ubu byiketse akubwira ngo nakubise urusika. Tuje ku matohoza, byagenda gute? Bo negereye bamwe mu bonzi yuko bafise ibyo bibazo bimaze kugaragara, ndababaza imvo ico vyavuye ku kuntu babayeho. Baragerageza barambwira ati: "Turarembye." Ndababwira ati: "Jewe ndiko ndakora amatohoza, ndashaka kumenya ingo zitandukana bigenze gute." Barambwira. 2020 ncanja kwitoza nigenga mu nama nshingamateka. Ndatanga amahera yanje kugira ngo ico kibazo ndakigeze kure. Marerezi mako nta wigenga yashoboye gupasa. Nca ndavuga ati: "None ko nabonye ari ikibazo, ese bizoherera nihabura uwubivuga ntibizokira?" N'ubundi. Nca mfata intambuko yo gushinga ishirahamwe. Birangora kuko abagabo bose batemera ko tworishinga. N'ubundi ntibyoroshe. Bakavuga bati nitwaje habona Badashaka bamenye uko tubayeho. bazodusuzugura. Bazo ash. Abahora bambona nambaye ikoti ryiza hanze bazoca Bazovuga ati, bambona ko "Ryaraganje." ataco nambariye. Jewe ndateba, ndaremerwa, ndavuga ati vyogenda gute? Nca ndaronka batatu barankundira. Abo batatu ndahiga ukuntu tuzobikorana, ndabura. Ariko hariho abakobwa babiri bari bamfashije kwiyamamaza mu gihe nariko nditoza, batarubaka. Nca ndababwira ati nshaka gushinga ishirahamwe. Ndabasigurira: mwebwe mu kibano mubona ingo zibanye gute? Barambwira ati hariho ibitagenda neza. Ndababaza: abagabo mubona babayeho gute? Bata uburorero bw'ibyo babona mu kibano. Ndababwira ati bajya abagabo rero naho bahohoterwa kujya burya amategeko ntavyemera, bategerezwa gukingirwa. Ati rero ndashaka dutangurane ishirahamwe risanzwe rimwe abigeme. Dushyiramo n'abigeme. Aho onye hari mu ntara iryahe? Aho ni mu Kayanza, hari muri komine Kayanza, hajya nyene mu gisagara. Ndavuga ati uko bigenda kose basi bazotuma babarojeta mu nyuma. Mugabo aseruye ikiri ku Mugabo mutima. baseruye ikiri ku mutima. Ishami rikaba ritanguye rero ari abagabo batatu n'abigeme babiri. Ego. Icakurikiye Turatanguye. rero? Haca haza umumama akuze dusengana hamwe, aheruka kwipfira. Oh. Arambwira ati nanje nobashigikira. Aca ambwira ati umupapa yitwa uku aturamuzi tego, ati ndavye ibimubako urabizi atego, ati nawe nomuzana kuko turakorana, hari abakozi ba leta. Nca numva ntangiye kugira ingufu. Ndamubwira turamuzana. Urumva yuko bwa mbere twari abagabo batatu, hiyongera ko abigeme babiri. None hiyongereye ko abandi umugabo n'umugore, turakunze turabaye indwi. Naciye nkoranye inama ya mbere. Kandi ngaho urumva yuko Nari numva aho mbaye umeze ndagize neza. inguvu. Inama ya mbere ndayikoranya aho twari twicaye ku ntebe iri imbere y'ihoteli Okapi. Turanka kuja kwicara ahantu na hamwe botwikeka yuko twoba turiko turakora umugwi. Ariko ntibyatebye ko babimenya. Abajejwe intwaro barabikema. Mu nama ya kabiri badutuma ku mudoriya. Nawe ababaye umuntu agira umunani. Tuba tubaye umunani. Uwo nawe yumva ibyo turiko turaganira, ibyo kuba umudoriya birahava, nawe acaba umunywanyi, tuba tubaye umunani. N'ubu iyo turiko turatera inkuru nama ndamubwira ati wibuke wowe ko wagira umudori, ngo yego ndabyemera, nabaye bufatwe n'ijambo. Mugeze kuri munani, ikibano bavyakira gute? Kuko urumva yuko biba bigoye kwinjira déjà ukemanga yuko nk'umugabo serugo unovuga ukumigwa iwawe mu kibano, bavyakira gute? Bo mu kibano ntibari bwamenye. Bagiye kumenya neza projet turiko turakora tumaze kuba 24 gutyo, le 8 mars. Naciye ndababwira ati dutegerezwa gushira ibibazo ahabona. Aho rero twari twamaze kuja kwa musitanteri, aradusinyira attestation de reconnaissance nk'ishirahamwe rikorera muri komine yiwe. Iyo tuyifise nca ndagenda ndamubwira ati nyakubahwa musitanteri, ibibi dukorerwa birakwiye kuja habona. Twebwe mutureke tuzoshigikira abakenyezi ku munsi mukuru. Ati si ukubashigikira gusa, atego nta kindi, ati uruhushya ndarubahaye. Turarubaha. Duca turagenda twandikisha banderole nziza yanditseko ngo twese hamwe turwanye amabi. Afatiye ku gitsina akorerwa abagabo. Bababonye baravuga ati: "Mwebwe rero muzanye Gushigikira ibishaka." Ba bakenyezi. Twarabashigikiye Namwe rega nuko. barabashigikiye. Muga mu kubashigikira mwarashize Twarugushyira ahabona ijwi habona. Ivyo murimwo, namwe mwumve ko arya mabi akorerwa abo bakenyezi Natwe Namwe twayabonye. Natwe turembe. Ni ukuvuga hari ko ibibazo bibiri munsi twaciye twandika ko ti amabi akorerwa abagabo azovugwa nande? Turashyira ko akaburu akamenyetso ko kubaza. Duca twongera tubaza ati: "Ryari?" Ico nico kibazo cyari. Aho hari muri bibiri Na 21. 2021 niho mwaja habona. Mumaze kuja hamwe uko mwari mungana, mwagiye gusanga ari ayahe mabi cane cane akunda kuboneka akorerwa abagabo? Amabi akorerwa abagabo najya amabi nyene yose akorerwa abakenyezi. Abakenyezi, yego. Uburyo bwose akorwamwo, ajya nyene abagabo barayakorerwa. Hagaca hiyongera koko inyuma y'ayo mabi abagabo ntibatabaza ngo batabagwe. Inyuma yo kudatabagwa, abagabo abo batabaye benshi nabo baca baja mu byo kubahohotera. Muramaze Hariho benshi guhohoterwa bavuga n'abo bagabo? Hari benshi bavuga yuko amarira y'abagabo atemba aja mu nda. None ntimubamubaza ko arico gituma hoba hatariho, novuga gute, uko kuntu ko gushigikirwa nk'umugabo canke kugira ngo umugabo yumvirize, kubera ko ako kantu kamaze kuhaba? Bo uwo mwibutsa icyo ukora urakumira abagabo. Ati gute? Uwo bivuze aca yiyumvira ati: "Ninabiserura mu kibano barantwenga." Ni ukuvuga ibibi byose akorerwa aca abyibikamwo. Ingaruka zabyo nazo si nziza. Umugabo yibitsemwo amabi, iyo abaye menshi akamwuzura, mushobora guhura ari nk'umusazi ngaho mw'ibarabara, ugashobora guhura n'umugabo ariko arivugana. Ego, yatera na stress. Iyo rero bimunaniye kugera muri we, nihajya uzawumva ngo umugabo yishe umugore. Uwo aba kwihangana byanse. Hageze. Avuga ati: "Rero sinzogusigira urugo rwanje." Avuga ati: "Kandi jewe sinzohunga, singira iyonja." Aca yica umugore, ukamenga kuyintambana. Iyo afise ukwihangana na gukeya, uza wumva ngo yatekeye utwiwe, yagiye, ntiyanasezeye, ntawe uzi iyo yagiye. Yataye urugo. Yataye urugo, yagiye. Igihe uzobona umugabo yataye urugo, yagiye, ukabona ntagaruka kuramukanya, ukabona ntaterefona ngo abaze amakuru y'abana, uzuce wiha inyishu: aba yagiye yarengewe, ahunga. Ubwa gatatu, ntihajye uzawumva ngo umugabo ngo urumva ngo twamusanze yenena munsi y'igiti yiyahuye. Ego. Kubera iki? Yararabye abona kwica umugore, abona koko ico Ntibikunda. kibazo ntigikunda. Araraba gutekera ngo yomoke, abura Abona yaja. ntibikunda. Aca abona ati: "Kugira nduhuke neza nuko nova mu buzima." Aca aja kwaha amavoka, ataragiye kwaha amavoka, ugasanga yenena araba hejuru, wibaza. Ego. Muri 2021 niho mwigaragaza, ca mutora n'umunsi mwiza, umunsi wahariwe abakenyezi. Hurira ko bose. Kw'isi nzima, apana igihugu kimwe, kw'isi nzima. Ati: "Natwe reka mubone ko natwe bitoroshe." Cyane. Aho mwari muri 20 na murarenga ko 20. Na batatu. Ego. Ubu unye muno mwaka wa 2025, mu ndwi iheze, ntihenze, ari umunsi wanyu. Umunsi Ku munsi wa wanyu. gatatu. Mugeze kuri bangahe amaze kwigaragaza amabi? Wowe nyene ugerageje kumviza abo muri kumwe, n'ayahe wowe wumva yuko utokwirengagiza kuyadusangiza mba atari banga? Hama ikindi mucumushorera hamwe, aho mugeze ubu kuva ico gihe vyatangura, hariho akarusho mubona kariko karahaba? Eske hariho amategeko ariko arabakurikirana mubona ariko arashigwa mu ngiro? Vyoba vyifashe gute? Bon, mpereye ku cyo yavuze ati: "Mbega ubu mugeze muri kuri bangahe? Mubona mumaze kwakira amabi ayahe yigaragaza?" Ni ukuvuga uyu munsi tumaze kwakira abahohotewe batwituye bakubaka bakabivuga n'479. 479. Ego. Abo baravuze ati: "Narengewe." Vyanse. Aha tuvuga mu ntara zose cyangwa usanga ari nk'intara imwe? Bo ugerageje mu kuraba. bisanzwe turiko turabakira, turagenda turashyira ku intara. Ibice 90% by'abatwituye twakiriye n'abari mu Kayanza, kuko bamaze kubahugwa kubivuga, babimenye kare, ubu barubaka bakabivuga. Mu zindi ntara batanguye kubivuga ubu kubera ijwi bumvise iyo rigera. Ryageze kure. Ari kure. Uyu munsi asha ntituryama, ntidusinzira, hose batubwira ati twugururire. Amabi rero yagiye aragaragara yibonekeza, n'amabi yose afatiye ku gitsina, ariko higaragaza imigwi ine. Umugwi wa mbere ni uwugizwe n'amabi afatiye ku gitsina ku bijyanye n'ubutunzi. Ibijyanye n'ubutunzi, aho usanga amatungo umugabo yarakumiriwe, ata burenganzira kiyafise ko namba, ugasanga amatungo yo mu rugo yaranyurujwe, yaragiye kubikwa ahandi. Ubu tugeze aho umugabo asanga apanze inzu yiwe, mugabo Arihe ahaba? Ariha, mugabo akariha amahera, inzu ari iy'umugore wiwe. Oya, iba yanditse ku mukenyezi canke iguma? No kuyubaka no kuyigura, umugabo nta n'ibyo amenyeshwa. Yataje. Urwo rugero rurarenze. Rurarenze. Tugeze aho dufata inka zabikijwe mu mihana, umugore akabitsa inka zine, zitanu, umugabo atabyazi, kandi ari amafaranga yakuye aho mu rugo. Ni ukuvuga turagera igihe bikaturengera. Tugeze mu gihe umugore atigera abwira umugabo umushahara ahembwa, ntamenye n'iyo uja, ntamenye n'ico Namenye ibyo ukora. ukoze. Umugabo akama ariwe ariko aragira support, i ration, ibiki, abana, byose, kandi umugore ugasanga Byahindukiye. Byarahindukiye déjà. Umugore ugasanga ni nawe afise umushahara munini, mugabo uwo mushahara ntuwubona iyo uja. Oya, n'ubu biragoye, ha? Ihohoterwa rya kabiri ni ihohoterwa rifatiye ku gukubitwa. Uyu munsi umugabo mu rugo ariruka ahunga inkoni, agakoma induru, agatabaza. Nk'umwana yagize Nk'umwana ikosa yakoze imbere ikosa y'umuvyeyi. imbere y'ababyeyi, agakubitwa agashaya, ukibaza ati mbega none ujya ariko arakubitwa n'umugabo canke n'umwana bafashe wo mu rugo yakoze ikosa? Nawe bikagucanga. Ni ukurutwa inguvu canke n'umugabo areka ivyo bikaba? Mu mategeko yose ari mu gihugu, umugore akomye induru aca atabagwa. Umugabo nawe avuga ati jewe Nibyo. Hako arinda gukoma induru ngo bambohe, aca atega ati kubita wikure. Alala. Aha ndirutse ndagiye. Alala. Murumva yuko Natwe bitwenga birababaje. Birahohotewe n'umugore, aciye ahohoterwa n'amategeko, aciye ahohoterwa kandi n'abaje gutabara. Birababaje. Abaje gutabara bahita baboha. Umuce wa gatatu ni abakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina rijanye n'imibonano mpuzabitsina. Aba bantu nta burenganzira bafise bwo kurangura amabanga yabubatse mu rugo iwabo. Aba bantu baratukwa ibijanye n'igitsina. Muri ibi bihe ubona twebwe tugenda kuresha, ntituzi iyo umuntu yaciye, ntituzi gahunda yagiye. Ntuzi kahise. Ntuzi kahise kiwe, ugasanga kahise kiwe yari yahuye n'abahungu 20, nawe ugiye kuba 21. Ugiye kuri liste. Ahubwo wewe uba ugiye kuri liste bloquée, kuko uzi gute abo bahuye, uburyo bakora, uzi gute umunezero bamushyiramo, wewe ubiguyemo. Mugabo birinze bishika mu gushinga mukaba umwe, nibaza ko ivyo bibazo utabuka biri mu mutwe mu bisanzwe. Bah, ku bagabo nta kibazo. Ku bagabo avuga ati ngiye kubaka. Ku bagore nabo boti ndamuronse, ntankwiriza. Yashoboye kuntwara. Ntankwiriza. Niyo mabango basigaye ameneka mw'ibarabara, ntacyo ushoboye, jana ako Gasuzuguro. kantu ibiki, ugasanga umugabo agenda hanze yarandagaye. Bose bamuzi. Bakanabimubwira. Wewe umugore wawe Akabibwirwa n'ababanyi. N'ababanyi, umugore wawe avuga kuri ntacyo umaze, ntaki. Birababaje. Umugabo agaca hanze yarakuwe agashambara, cyangwa ugasanga. Umugore arubahuka agahamagara umusore kanaka basohokana, umugabo arorera. Ariko naho nyine hariyo amategeko. Ibyo by'amategeko ku bagabo, banza ubijane hiyo, kuko abagabo naho baja kwitura amategeko, mu byo tubona amategeko ntacyo abafasha. Oya, muganga, urenze ibigo, niho hari hazana divorce. Uravuga baramenya eske iyo kugira bigere aho biba byagenze Byagenze gute, gute, ikosa riri byahereye kurinde he? kuko ntushobora gushika usaba divorce ata preuve n'imwe ihari. None byinjiramwo ubutungane canke divorce isabwa n'umugabo? Oya, ngaho urumva ko bwaba warenge ntubushaka. Umugabo rero wewe, mu buri kamere ziwe ashaka gusa ko urugo rwubakwa. Burya ntiyihutira kuja gusaba divorce. Arazi ko atihutira ko abashaka mbere na mbere atorera umuti w'ico kibazo C'est ça. imbere yuko yitura Imbere ubutungane. Niwabona umugabo agiye mu butungane, n'abazi ico yararondera. Wapa abageze kure. Uyu ni umugwi wa gatatu. Ego, umugwi wa kane ni abakorerwa ihohoterwa ry'ituntuzamutima. Abo rero uyu munsi mu ngo ni benshi. Naho umugwi wa mbere w'abahohoterwa ari ab'ubutunzi, abakorerwa ituntuzamutima bararemvye. Umugabo arinjira ngo heka iratashe, abagabo bari niyo bari ibitutsi iki, kubera umugabo ntazi gutukana. Uzutohoza uzosanga abagabo batukana 1%. Ni bake. Erega nta mu bisanzwe umugabo yararemwe, kandi kuremwa kwiwe yaremwe no kwihangana. Rero ayo mabi uko ari muri iyo migwi ine, uko abakenyezi bayakorerwa niko n'abagabo bayakorerwa. Mugabo bigaca bigaragara ku bakenyezi kubera induru n'amarira, kubera amategeko. Baca bitwaza amategeko. Abagabo nabo baca bicwa n'agahinda, bakinyegeza bavuga ati: "Nta yindi nzira mfise nocamwo, nibiba uko vyokabaye, nzobaho uko." Barabituye bageze ku 479. Muriko mubafasha gute kugira mutuze ayo mabi akorerwa abagabo, na cane cane abo bamaze kubitura? Abo bamaze kutwitura, ica mbere, kubera ko twabonye ko hariho abatwitura bikigendeka, abo bikigendeka twumva agatima ko k'umubano kakirimwo, turabahanura: "Genda mwubake." Tukabereka intambamyi ziri mu gusambura urugo. Twese byarashyitse, ntitwabinezererewe. Kubera iki? Kubaho wenyene ni kimwe, kubaho ufise uwo mufatikanya naco ni kindi. Iyo bishitse ukabona urugo ruranse, birumvikana biragoye yuko wiyahura. Mugabe iyo byanse uravuga ati: "Nta kundi." Tubafasha rero ibijanye n'ubutungane. Tukaba turafise umwavoka n'ubu yariko araburana ngaho muri TGI Ntahangwa. Turafise umwavoka tubaha akabafasha mu by'amategeko, turafise uwize ivy'inyifato yabinonosoye kugira baganirize Psychologue. Ego. Abamaze kugera mu gahinda baganirize. Turafise na assistance médicale, abakomerekejwe turabavuza. Ariko intambamye dufise ni iy'uburyo gusa. Mugabo ivyo vyose nivyo tugenda turakurikirana. Ubu rero twarabashiriyeho projet nshasha twise "Niwabura urukundo uzukore cyane uronka amafaranga, ayo yo yazoguhoza." Iyo projet, twari twabashiriyeho umugambi w'ubworozi, turubaka turaheza. Kwiteza imbere. Ego, babandi badashaka yuko abagabo bari mu gahinda batera imbere, baca bahengera uruhongore tugira dushiremwo ingurube, baca bararuturira. Duca dufata amafaranga asigaye, duca tugura ingano, turabika, tugira stock kugira ngo abo bantu nabo tubafashe ukuntu bazova mu gahinda k'ubukene, kuko benshi abagore babata abana basahuye byose, bakenye. Nibyo. Ubu ndaryohewe kumva mbere na mbere ko mufise muganga na cane cane bijanye n'ivy'inyifato, kuko mbere na mbere ni mu mutwe. Kuko iyo hamaze kononekara niho haviramwo kimwe co kwiyaka ubuzima canke abandi bakavuga ati: "Reka pfume nterurwa kugira mpunge izo ngorane." Ico kintu ndagikunze. Ca kabiri n'ubutungane. Kubona muriko murakorana na leta muri izo nzira, murabona yuko ubu unye rya tegeko vyita yuko umukenyezi akoma induru ari watabagwa kandi ari wo wariko urahohoterwa, vyerekana ko namwe abagabo niwo mwahohoterwa, mufise naho nyene ajya mu butungane kungene mushobora gushigikirwa. Cane. Bisigura ko ku ruhande rwa leta muri kumwe naho nyene. Nico yari yabajije uyu. Yavuze ati: "Mbega Hoba hari amategeko?" Hoba hari amategeko ashobora kuba ariko aratunganywa, ariko arashirwa no mu ngiro? Ashirwa no mu ngiro. Bo, mu bijyanye n'amategeko turashimira leta. Leta yarabibonye, turatera kamo, turavuga ati abubakana ntibakwija imyaka. Iryo tegeko rimaze iminsi ririko rirahinyanyurwa. Turavuga ati abubakana bakwiriye kwigishwa uburyo bubakana, contrat de mariage, ibyo biyemeza. Ni ukuvuga uyu munsi twaragana ivangamutungo gusa, mu gihe hariho abashaka kuragana ivanguramutungo, kugira ngo umwe niyabona bidakwiye ko babandanya urugo, niyagenda amenye ibyo asaba. Kuko uyu munsi umukobwa yaza ataca azanye, ukaza wumva ngo byose Atanye igice murabisangiye. ca parcelle. Yatari. Ibi murabona twabifata nk'ubusuma, kuko umuntu ataco yazanye kuva umunsi muvuye kuragana ngo murasangiye Mugabo byose. avuga iyo ubonye umugabo ateye imbere nuko inyuma haba ari umukenyezi. Ehe. We urabitahura ko aza inyuma. Inyuma nuko hinyegeje umukenyezi. Mugabo uyu Amutera munsi, umukenyezi niwe aza imbere, ahubwo ngo umugabo akaja inyuma, ngo hagatera imbere urugo. Barabicuritse. Kuva rero babicuritse, nico gituma n'ubwo busuma bwatanguye. Kera barubaka urugo kubera bari bazi Oya, ko ibihe bajana. biratandukanye ariko. Biratandukanye, ndabyemera. Mugabo impamvu bitandukanye, icyo bashaka, nabo ibyo batabishaka, ahubwo bari bazi icabajanye kubaka urugo. Uyu munsi ni deal, si kuja kubaka, ni kuja kurereka. Ni ukutigishwa canke wibaza ko vyoba Wabitoye. Ni ukutigishwa. Inyigisho bazikura ku bavyeyi, kuko hari abantu bibaza ngo inyigisho bazikura peut-être mu rushengero, ko urazi ko n'urushengero Rugira uruhara. Ego, n'urushengero ragira uruhara. Imbere yuko nimwiyumvire ejo ngo turushinge hama urushengero bahezagira, oya, banza kwanza kubaha inyigisho imbere ko bahezagira. Mugana eske izo nyigisho wibaza ko zovahe? Iyo ngorane twarayiguyemwo. Habe muri leta nta nyigisho, l'état civil nta nyigisho itanga. Oya, Jewe namaze kubitohoza neza, aho niboneye ahantu bandika umugeni kuri liste y'abazoragana, le jour même akagenda arasinye byose, akazogaruka avuga ati: "Mbega ejo mumbonera ndi ku rutonde?" N'uwo muntu Nta nyigisho murungitse bamuhaye. kuba ku rugo Mu rusengero. Kuri liste gusa. Mu rusengero. Gusa mu rusengero barabigisha. Oh, ni waba warabibonye hamwe canke wabonye umunsi umwe, ntuzuvuge ngo barabigisha. Ni iminsi ingahe? Umubano si ikintu cigwa amasaha 2, umubano si ikintu cigwa indwi imwe. Umubano ni ikintu gitegurwa, ukereka umuntu intambamyi niyazishikamwe, akazozishikamwe umutima ubizi, ku Amenye buryo n'ukuntu azitwaramo. yihanganira izo ntambamyi gushika azozisohokemwo. Uyu munsi rero umuntu aja mu ngorane kanaka ngo ya ngo uyu si ibi nashaka, si ibi. Uwo munsi nyene aho abakobwa basigaye bagenda ku bagabo, ukaza wumva ashamiranye n'umuhungu ngo igitanda muhira bansasirako n'ubu kiracashaje, directement akaba kasaratanye ese. Umva, aba yifuza bwa buzima yari afise muhira ubu ico kimwe Mbega ko n'urwo rugo. atawugenda uko nyina yagiye. Jewe ushobora kunza ko wabonye nambara agapataro hanze, kuko akarembe karahisha, ukibaza ngo n'amafaranga menshi yatumye nambara agapataro. Oro nako natiye canke ndagatunza ari ako nyene. Yari ako kamwe. Wewe ugakurikira uzi uti: "Ah, yambara irya arafise amafaranga." Bazogera mu rugo wasanga n'umunyu turawusabye, ugatangara aho Ni hatari. kwihanganira bya bindi ngo turindire tuze turonke, kuko burya Imana ihezagira abashize hamwe. Ico ndacemera. Shira hamwe, hanyuma mwerekane umwe umwe wese aho biriko birapfira, hanyuma muze muronderere inyishu hamwe, aho Imana icibibamwo. Hariho akantu nasomye ejo bundi, akavideo katarenza amasegonda 10, k'umwana akingurura gakihweza abandi ngo Imana ibirimwo bro. Ni hatari. Kajya kararyohera. N'umwanya usa nuko uriruka. Reka twumvirize babiri. Hajya mu kwandika ubutumwa kuri 69106000. Turi kumwe na Boniface Nuwimana, nawe yaje kubera nawe nyene ijwi abagabo. Hajya kuri 69106000 murashobora kwandika ubutumwa. Ariko mbere na mbere, ugwaruka ni rwinshi, ni igiki wobahanura? Kuko nibo benshi ubu, kandi benshi barifuza kugira urugo rwiza. Siko none? Icyo nohanura urwaruka, urwaruka ndabanza ndaruhanure kugira umutima wo gukora, kuko uyu munsi urwaruka rwinshi rwihutira ibintu rutarushe. Igihe cyose uzihutira ibintu utarushe, uzamuba surpris, uzama utangara. Mu kujya gushinga urugo, nturabe ngo naka yaraguze iki, yaraguze iki. Genda ushinge urugo uvuga ati: "Ngiye twe na naka turondera ibi." Reka kuviza kugenda kwa naka kwa mikara, genda uviza kwa naka gukora, uze wamikare mu byo wakoze. Ibyo uzoba uzi imvune yabyo. Nawe ruhanura kandi urwaruka kudapfa kwihuta. Banza ubaze umutima, gisha inama, hanuza ababyeyi. Ababyeyi niwabona bariko baraguhanura ikintu gitandukanye n'icyo umutima wawe wakunze, bereke, ubasigurire, ntutere akagere, kuko benshi baratera akagere ngo Ego, ngo ntimwashatse ko nshigikira. C'est ça. Ntutere akagere, hanuza, ubasigurire ti ibi bimeze uku, buke buke nabo babyumve. Kandi ugwaruka, ikindi nobahanura, genda kubaka ari uko wateguye umutima. Uyu munsi bagenda kubaka ku bishobisho, ntibategura umutima. Nico gituma bashika mu ngorane, aho gushira hamwe ahubwo bagasambura. Ariko ndashaka ndagushimire, Jean Ego. Boniface. Murakoze cyane.